Conas tá cuasaí is mise ón pío marchu ó na Gaeilge agus inniu tá mé chun a bhíúdíobh Conas seisiún a dhéanamh cadíúí a dearmid nuair bhí an seo ag an Acadamh gas go na pádraig. Tágamid an seachan seo ag an tús bí an chearnóg seo an cearnóg mhór seo an úsáidim agus déanamh taobh sús le gachtaine fá beidir 10 nóméid ag an tús agus tá cin dul trí na frásaí éagsúla úsáidim lena páistí sa dearmid. Cearcail páistí tagtha isteach, tá thugamann seo gachtaine isteach, bailí isteach sa lór, bailí isteach sa lór. Tá an seo tagthaíonn seo má sibh ó Conastá sibh inniu bhí si go as cínte díochait ará le daine nó Conastá sibh rá ag an tús le cíntu gohfuil siad le leabhar Gaeilge ón tús agus a cíntu go is acu gohfuil siad ag na Gaeilge beidir go mála mit gachtaine isteach sa dearmid. Gachtaine bailí isteach sa lór an seo cearcail gachtaine tá go risús go dtíon baile sin. Gachtaine sús tá go risís go dtíon baile sin. Cearcail gachtaine rasin seo, gachtaine ag síos, gachtaine sús ar cos amháin, ar an gos eile, lámh amach, lámh a hús in air, gachtaine casaí timpeall. Gachtaine casaí timpeall an treo eile. Agus eile héit sin. Agus an sin roinnimid iad thar na grúpaí éagsúla. So de an á bíon 5 nó 6 stad nó Druileanna agus taimid chuig an count seo. So curbid na páistí seo. So okay, tusa téisí san seo, tééis seach sa grúpa seo leis an duine seo. Agus tagamid go dtí an cuasa bacaní ceapú gaite le measar gear le an bhíte an uam well. Go dtí an cuasa bacaní agus an seo an rud is fearr déanamh an seo ná díreach tosú á dhéanamh. So tosaíonn tú á rith agus tagan na páistí leataí. Tosaíonn tú, okay, gachtaine ag cearcail risteach ag léimt sna puil sa dréimere nó chum ceistir na páistí uaireanta freisin faoin termíocht. Cad é seo clíthe bhí muid ag léimt tharstú, cad é seo rópa, cad tú fannach sús air, seo dréimere, cad tú léimt istigh ann, léimt tú isteach agus amach idir na cón, isteach agus amach idir na cón, gachtaine ag dul timpeall. An sin, once mí at sin níos spéisiúla is féile hata dríochta nó cón a chur ar de cléigean. Cad tú é cuineáil ar de cléigean, so gachtaine cuinigí sin ar de cléigean, cai se bheith hús an sin, cai smachta bheith agad air. Agus féidir teachta seach sa lór agus cléthe na nanmhathe a dhéanamh so sin dearann tú na páistí cén tanmhí is fearr leat agus más frogatán gachtaine ag léimt más madra tá dul timpeall ar nós madra so gachtaine ligart gur madrathe ligart gur catú meow agus ag siúil timpeall an sin cearcail céice eile. An ceann seo leis na chumann bheoga is tócha an rud fearr le déanamh ná tosaíonn tú leis an málapónaí. So málapónaí iad a lámh, cad é seo fáistí málapónaí, lig den málapónaí titim síos, peoch sús an málapónaí, lig dó titim síos, caitheann málapónaí sús in air, go dtíon lámh eile, chur idir na cosa é, go dtíon taobh eile, timpeall ar an drim, cé atá an siúil timpeall leis an málapónaí ar de cléigean, cé atá an siúil timpeall ag rit timpeall inis, ag rit timpeall, agus an sin cearcail gachtaine, cén lámh lena scríbann sibh. Lámh seo chur sin hús in air, teann cearcail sin air mar sin anmha. Anis chur cumáin seach sa lámh sin agus chur málapónaí ar an gmáin. Sin té ó thaobh go taobh mar seo, gachtaine té ó thaobh go taobh mar seo, casús in air, graimig ar an gmáin a ríiste, casús agus beargraim ar an gmáin, casús go dtíon lámh agus le héad sin. An féidir an málapónaí cáthar an trasnán is féidir, ítach. Sin leis an ggéin sin, roiling go dtíon céice eile. An ceann seo amáint leis na cumáin níos mó, rud amháin a dearmid ag an tús seo, de bhór nach caithimid clogad ag an níos seo, ní caithimid clogad ag an níos seo, tá muid a géirí cíntu nach éan siad seo. So aber seo ní enimid sin, so chun fannach síos ar an bailh. Agus rís nó is tábhachtaí cén lámh lena scríbann sibh, scríb cearcail san air, scríb de anam san air, E-O-I-N, anmha má sibh. Scríb de anam hain, cé atá an tríontána dhéanamh, cé atá an bosca a dhéanamh agus na cruhanna sin dhéanamh san air. Anis, peach súsan cumáin, pús san air, fág síosan cumáin, peach súsan cumáin, fág síosan cumáin, peach súsan cumáin. Cearcail an lámh eile mar seo, cé atá an seo dhéanamh. Gan éonúd mar sin, 1, 2, 3. Tá spáinna gíad mar sin, 1, 2, 3 íteach ar fad. Anis, cé atá an sin dhéanamh leis litir. 1, 2, 3, anmha ar fad. Anmha, anis ag siúil timpeall ag smachtú an slitir. Ag cíntu, cad mé cíntu go seo breanú in air de cearcail, cad tú a dhéanamh mar seo, den cíntu go sin breanú sús, anmha.
Céatá ann, dul gníon taobh eile leis an slitter, á smachtú. Cearcalóir inis, tá mise agus cúntar eile, tá chun iartaí anamh an slitter áwebh, caiisih an slitter a cosint. So come ag dul timp ag cosint an slitter, anhar fad. Agus a ráling gí céan eile. Seo híad má cúntarí áling ar fad. An cean seo, is tóca an cean ruí anam leis a cean seo ná Tásómar amach le ag an tús ní dí na páistí anna sinna dhéanamh. So tá muna géirí caithfh síos ar an talamh ag praba. Cearcalóir céatá ann ligean dó titim ar dús. Má tá siad anna óg, ba deacair taú sinna dhéanamh. Ligean dó titim, so caithfh síos ar an talamh. Caithfh sús in air, anmha ag siúil agus ag ar sin. Anmha ag siúil agus ag praba agus an sin caithfh sús. Cearcalóir ag córamh. So gachtain ag cóirgidí cahar. Hain, dó, trí, cahar, prab. Hain, dó, trí, cahar, prab. Agus inis, tá an dulgadí na taobhanna. Okay, cearcalóir gachtain ag rigadí an taobh buí, gachtain ag rigadí an taobh dearg, gachtain ag rigadí an taobh gurum. Agus inis, tá an éis na dhéanamh, agus tá chun praba gach ceara céim. So hain, dó, trí, cahar, prab, gidí gurum. Hain, dó, trí, cahar, prab, gidí dearg. Agus an sin is féidir tosú ar an ngluúin mar sin, ar an dá haibh, agus má tá siad go maithaige sin. Is féidir bus go cos céatá ann sin dhéanamh, bhíon a cos díreach, bhí tú breanúin, líróid, bhí sin ábhar níos stacha. Ach tosú sin, caithe líróid tú san air, agus denna gí búla bus, an óhar fad. Céatá ann sin dhéanamh, timpeall ar an gcuirp, timpeall ar an gus, timpeall ar na cosa mar sin. Sin é, agus ceanháin eile. Take off fádas atá seo. Seach númad beagnach. Wadáda. Okay. So, an cean seo, tosáid gachtain na taobh hir don na cáin, bergí graimar an líróid, tosaigí a praba, cearcalóir, seo funsa nó fáine, so tosáid ag an gáin seo, bhaimid amach praba mid an sin, praba mid an seo, agus cabin isteach sa fáin, agus inis taimid a rascí an tús, agus tugmid an íro gidín céad duine eile. Cearcalóir bhaim a trí las sin, agus féidir dul isteach an seo, tú seo dhéanamh agus an funsa a thógáil tú sús timpeall ar na curp, dul a gidín cean eile, an funsa a thógáil sús timpeall ar na curp, agus an sin a cabh isteach sa bhaine, agus rithrascí an tús, agus an líróid a thuair gidín céad duine eile, agus an sin an ceann dearnach, a bheith go doing ag an Acadamh. No, sure, very great part in the leg will get and greener. So tusáin with gachtain ag síos mar seo, agus denimid an líróid a ráláil chuig a chéile ar an talamh an ó. So gachtain is scarigí na cosa mar seo, agus an líróid a cabh isteach an ó, má tá gachtain in ann sin dhéanamh, bhí sibh ionach má sibh, gachtain a thúsar na glúine mar seo. Céatá ann seo dhéanamh inis, ar tusaigh ag ráláil, nó ag praba mar sin, agus an sin ar deire, cearcalóir gachtain ag seasamh, ag praba chuig an duine eile, agus an sin gachtain ag cathab, so agus beargraim ar an duine eile an ó, agus tá rais, ionach ar fad, agus a rais mar sin, ionach ar fad, agus má tá sé sin gur bra, is féidir dul a rais, agus gachtain ag kicáil, mu duine an kicáil go dtíon duine eile, ar sé sin beag an ní stachar dúna páistí san Acadamh, ag kicáil, ionach ar fad, an ó. So sin é thuras anasciúpaí timpeall ar na rudaí éagsúla is gá a dhéanamh ag an Acadamh agus roinnt den termíocht agus duna focail a hastíí an chuige sin. Is féidir freisin sa ceann dearnach an sin pás láimh a dhéanamh, so sin dúirt le daoine déanaí pás láimh mar sin agus a rais thugamsa an ó beargraim ar an líróid agus a rais. So sin gur bhéh sin deire le ceacht an le inniu. Slán tamlí na chuirde.